Зэм, зэм. Ар зэм дыхьэшхт, зэм гъыт. Ар зэм Урысейм, зэм Тыркум щыӀэщ. Уи пщэдджыжь фӀыуэ, Сэтэней! Уэри уи пщэдджыжь фӀы ухъу, Данэ. Дауэ нэху укъекӀа? ФӀыуэ. Уэ-щэ? Сэри. Пщэдджыжьышхэ пщӀа? Хьэуэ иджыри. Зэгъусэу дыздэшхэн? Хъунщ, дэнэ дыщызэхуэзэнур? Ди шхапӀэм деж, сыхьэт ныкъуэ дэкӀмэ. Зыгуэр уефэну ухуей? Укъысхуэзэша? Сэ сыарэзыкъым. Хьэ. Джэду. Дзыгъуэ. Бдзэжьей. Дыдыкъуш. Жумэрэн. Ӏэпхъуамбэшхуэ, ӏэпхъуамбапщэ, ӏэпхъуамбэ курыт, ӏэпхъуамбапцӏэ, ӏэпхъуамбэжьакӏэ. Адыгэбзэ пщӏэрэ? Сощӏэ. Сщӏэкъым. Бэдж, хьэндыркъуакъуэ, блэ, шындырхъуо, хьэндырабгъуэ, хьэмбылу. Уи узыншагъэр сыт хуэдэ? Псори хъарзынэ? Сыт хъер, хъыбар? Сыт бгъахъэр? Уи ӏуэхухэр дауэ щыт? Сыт ухуэдэ? Утэмэм? Сыт пщӏэхэр? Дауэ ущыт? Ухущӏыхьэрэ? Сыт ущӏэнэщхъейр? Сыжейбащхъуэщ. Ар дауэ? Сыт жыпӀэну узыхуейр? КъызгурыӀуакъым. Дапщэщ укъыщыкӀуэнур? Къысхуэгъэгъу, сыкъыкӀэрыхуащ. Мыр сэ си щыуагъэщ. Бгъэӏулъ, бгырыпх, гупэӏулъ, жьыху, пыӏэ, ӏэщхьэтхьэмпэ, чысэ, вакъэ. А гур къэсщэхуатэмэ нэхъыфӀт. Пэжыр жысӀатэмэ нэхъыфӀт. А Ӏуэхум и яужь симыхьатэмэ нэхъыфӀт. Къэкӏуэну зэман. Кӏуэн. Дыкӏуэнущ. Дэ хьэщӀапӀэ дыкӀуэнущ. Алло, Жан, уэра ар? Уи махуэ фӀыуэ, Дыщэнэ, сыт ухуэдэ? Упсэу, сыфӀщ. Уэ-щэ? Сэри сыхъарзынэщ. Жан, пщэдей лъакъуэрыгъажэкӀэ къэкӀухьакӀуэ докӀуэ. УкъэкӀуэнущ, пэжкъэ? НтӀэ, Ӏэу, сынэкӀуэнущ. Хъарзынэщ, пщэдей дызэрылъагъунщ. ФӀыкӀэ. ӀэфӀ, нэхъ ӀэфӀ, Псом нэхърэ нэхъ ӏэфӏ. Хэт ей? Сысей, си. Ууей, уи. Абы ей, абы и. Дыдей, ди. Фыфей, фи. Абыхэм яей, абыхэм я. Хэт ей? Сысей. Мыр хэт и унэ? Мыр дэ ди унэщ. Пыӏэ, пащӏэ, жьакӏэ. Ӏэщэ-фащэ, шабзэ, сэшхуэ, фоч, къамэ, джатэ, фоч кӏэщӏ. Цӏыхум и хьэл-щэн, къэвэрей, къабзэлъабзэ, щэныфӏэ, ӏэдэб, ткӏий, зэхэщӏыкӏ зыхэлъ, пагэ, бзаджэ, угъурлы. Цӏыхум и хьэл-щэн, укӏытэншэ, сакъ, нэжэгужэ, нэӏурыт, гулъытэ зиӏэ, цӏыху пэж. Бгъэдэтын. Бгъэдэт. Зэгъэщӏэн. Зэгъащӏэ. Уи лъэпкъым бгъэдэт. Адыгэбзэр зэгъащӏэ. Къеблагъэ! Къеблагъэ куэд ухъу! Уи цӏэмрэ уи унэцӏэмрэ? Си цӏэр Радиухщ, си унэцӏэр Къардэнщ. Илъэс дапщэ ухъурэ? Илъэс пщыкӏущ сохъу. Дэлъху, шыпхъу дапщэ уиӏэ? Дэлъху нэхъыжьитӏ сиӏэщ. Сыт хуэдэ классым ущӏэс? Сэ ебланэ классым сыщӏэсщ. Укъыщалъхуа махуэр дапщэщ? Бадзэуэгъуэм и тӏощӏрэ тхум, 2003 гъэм. Фи телефон номерыр сыт? 92, 70, 401. Упсэу. Уэ гу пхузехуэрэ? Уэ пщэфӏэкӏэ пщӏэрэ? Уэ къэфэкӏэ пщӏэрэ? Илъэсым и лъэхъэнэхэр: гъатхэ, гъэмахуэ, щӏымахуэ, бжьыхьэ. Щытын. Щӏалэ цӏыкӏур щытщ. Щысын. Щӏалэ цӏыкӏур щысщ. Щылъын. Щӏалэ цӏыкӏур щылъщ.